Jean-Claude Viader, Jean-Claude Viader, tout demoun, bin, kan i koné, kan i di Jean-Claude Viader, sé touzour la mizik. 100% mizik, piske ou sé, mi rapèl lé bann promié 45 tour ou la sorti, ou sé kaziman inn dé promié a pouvoir shanté sa. Bin, rakont amoin, rakont anou in ti pé listoir-la, parske lé intérésan. Parske lété pa fasil déza pou sorti in 45 tour dan tan lontan, parske i falé galéré, mi sipoz, in. Bin, nou va dir, voilà. É nou té abit, demoun la di Ti Pari, Ti Pari, oui, le Ray, dan le fon le Ray. Ti Pari, sé nou la donn le non Ti Pari. Mé sa té apèl le Ray, sa, ansièn barièr. Le non, sé ansièn barièr. Nou, nou la donn le non Ti Pari, vil san loi. É parske té la, pa de loi, té la, tou lé dimansh, é... Té la fèt. É bin, moin, kèl fèt ? Bin, mon kout poin, kout pié. Oui, oui, apré, lété vréman, bin la, la kasé mintnan. Mintnan, sé, oui, bin, bann gran magazin. Mé rakont anou, oui, dan tan lontan, koman lété la. Bin, lontan, té la, mi di aou. É pa rien, lavé in robiné, dé robiné, troi robiné, demoun té sava de lo, ouais, lavé in ta soka, bor mèr. Té viv vréman la mizèr, mé nou té koné pa zistoir de mizèr, nou, parske, voilà, nou, pou vin, té gingn zoué balon, té gingn zoué mizik, lé zot i koul, in. É du kou, bin, voilà. Bin, dé troi zèn marmay, kamarad té la, in. É konm moin, bin, mi té yèm la mizik. Bin, la antouré avèk dé troi kamarad, ma di, bon, anou fé in group maloya. In group maloya, bin, é konm mon fami té fé kabaré, ouais, bin, pou moin, sa té fasil. Kan té fé kabaré, é du kou, bin, la aport dé troi marmay isi, la ray la mèm. Ouais. Bin, la mont in group, é apré, bin, sa, mi di, bon, kèl non sa donn, sa pa donn mon non, sa pa donn non pèrsone. La donn non Zèn Gayar, parske dan tan la, nou té zèn. Ouais, é té gayar. É té gayar. Ouais. Té zoué la mizik, té gayar. Bin, la donn non Zèn Gayar. Épi voilà, la komansé shanté, la fé tout. Bin, du kou, bin, voilà. É la komans shanté, shanté. É konm moin, mi té déza mizisien, mi té zoué déza avèk bann group konm bann Kapaléon, bann René, Péter, sa la. Voilà. É bin, bann Hervé Noir, Paul Défunt. Oui. É bin, banna i di amoin, Jean-Claude, bin, poukosa ou anrozistr pa in disk ? Mi di, bin, zamé anrozistr disk, nou, koman sa anrozistr sa ? Nou koné pa sa, nou. É la, nou, é kan banna la anons anou ke, oui, néna in studio la ouvèr Saint-Joseph, zot va ni trap anou pou anrozistré. É lavé René, lé, koman, Péter avèk Hervé Imar, sa la, li oi amoin, li di amoin, bon, voilà, ankor lé bon, fé in afèr. Nou kit in sak, koné pa koman i anrozistr. Alor la, pran in ti kastrol, anfin, in ti boit té, ouais, bann boit té, délé la, lontan la. Ouais, ouais, ouais. Boir koton mayi dedan. Ouais. La, mèt si in boi, pou nou té fé konm mikro, bin, nou koné pa zamé manié in mikro. Ah, dakor. Bin, i fé, nou té antrinn konmsa, le soir, nou té antrinn, té shant dedan mikro, tout son arièr bann ki la diaré, hein. Ouais, ouais. Ah, ou parl. Té, voilà, bin, la, sété, bin, la, mintnan, dan le studio, nou la parti. Bin, kroi amoin, té pa fasil, parske la, té dan lé zané 70, hein. Ouais, ouais. É mé koman demoun la, bann demoun, kan zot la shanté, sé, dizon, la fé in défi, zot la défi in pé de shanté, out promié 45 tour, sété du maloya. Oui, maloya. Mé koman lé jan la, koman lé jan la vi sa ? Koman lété la, zordi, banna i mèt anlèr, i kri, di, ouais, machin, mé otrefoi, koman lété sa ? Èske demoun la aprouvé du promié kou, koi ? Si nou gard bien la, lé zordi, la pli vé tonbé, par égzanp, li na 40 an. Voilà. Konpran ? Voilà. É, bin, nou, pèrsonèlman, é nou, nou di, bon, la arivé, ouais, parske la pli vé tonbé, la. É sa, sé in, Ésplik anou la signifikasion, zistoman. Sé bokou signifikasion parske sé, anfin, moin la pa ékri total kapital, moin, sa, hein. Sétadir, mi di, i fo rann Sézar sak i apartien. Ouais. É lavé in gramoun, gramoun Baba. Tout demoun i koné gramoun Baba. Ouais, anfin, Sin-Lwi, sa, ouais. Voilà. É moin, moin la grandi avèk li, plis ou moin avèk li. É koté son kaz, lavé karo mayi, karo ti kann, bann ti kann salad. Banna té i grat avan, té i grat. É lontan, la, lavé poin zistoir kanon, bann zafèr konmsa. Ouais. Dan té ral rigol. Té ral rigol, dan kann, dolo i tonm. É i fé son mari dolo. É alor, i fé la pli, La pli té komans tonbé. Bin, mi di gramoun la, moin, on rantré, parske la pli bèz, in, komans bézé, tonbé. La, li di amoin, lès ali tonbé, kan li va ariv atèr, nou va diriz ali. Ouais, ouais. É amoin, kan ma santé, ma amenn lo non Ti Baba. Voilà. Ti Baba, sé gramoun Baba, ou konpran ? Ouais, dakor. Mé lé jan i koné pa, in, mé la, ou konpran, voilà. Sé in éspès filozonomi, voilà, sa i tourn, ou konpran ? Parske na bonpé d'moun i konpran pa koman i pé diriz la pli. Bin oui, kan dolo i tonm atèr, voilà, i fo lo kanal. Parske dolo, lontan, té fé, sé fé pans a in gran kanal, sa, gran kanal, voilà, anlèr ba, shakinn té gingn zot tour dolo. Voilà, voilà. É apré, té rouv kanal, shakinn té rouv kanal, shakinn i gingn son, lèv, li vol in pé, oui, lèv la nuit pou trapé osi. Voilà, konmsa, tout miné, voilà, tout siyon, i gingn dolo, i gingn dolo, voilà. Ouais. Voilà, sé lo dirizman, sé dir pa dolo i rès pa solman si in plas, ou konpran ? Voilà, ouais. Bin, in travay a fèr, in travay avèk la min, kouraz, ou konpran ? É tousa la, sé, voilà, sé in filozofi konmsa. É a lépok, èske kan moin mèm, ma voulu shant sa, èske ma konpri in afèr ? Non. Ouais, ou la shant konmsa. Ma pa konpri in mèrd, moin. Ou konpran ? É a fors, a fors, apré, bin voilà, ou la konpri. Mé si lo kou, bin, rien, na pa konpri. Lé vré, néna dé, troi morso, lé pa fé konmsa par azar, koi. Ouais, voilà, ouais. Néna in signifikasion, mé mintnan, lé jan, pétèt, i konpran pa la signifikasion osi. Oui, voilà, mé sé dé shoz ke mi di aou, dé shoz véki. É la touzour di aou, lo shanté véki, é domoun zordi i di shanson a tèks, zot. Ouais. Mé lé shoz véki, ou la mèt an parol, an mizik, i mèr zamé. I mor zamé, sa. Parske mé, oui, lé difisil, domoun pé konprann sa, mé lé konmsa. Parske, par égzanp, nou va pran in égzanp, sé pa ma égaliz amoin avèk li, mé par égzanp, ou gard in boug konm Bob Marley, tout sak li la fé, lé an anglé, mé ki domoun la, dan lo monn antié, i shant son morso. Mèm si défoi domoun i konpran pa langlé, i shant. Mé i shant. Parske sé dé shoz, é kan ou konpran, kan ou koné langlé, ou konpran kosa li vé dir, bin, sé dé shoz véki, sé dé shoz réèl. Lé gayar, ouais. Voilà, voilà. Bin, i kol a la po, i larg pi, koi, ou konpran ? É parèy, lé maloya, té fé avan, té bann parol, ouais, té parol konpozé, konm di bann gramoun, parol konpozé, parol di. É sa, é sé sa, é tout lé maloya, tan lontan, té di aou, kozman li di dan la kaz, pa bezoin sortir déor. Voilà, oui. É alé rodé poukoué, bin, in moman doné, kan ou mèt out tèt trankil, ou konpran, ou di, bin, oui, tout sak la di dan la kaz. Mé sé, i doi pa sort déor. Pa bezoin amenn déor, pa bezoin, parske mé sa, i rogard. Va gaspiyé. Voilà, gaspiyé, ouais. É apré, plis ou moin, nou lès ali tenir. Mé apré, malgré sa, mi di aou, bin, la lès alé, bin, voilà, lo trin la arivé, ki, voilà. Parske sé, kan ou oi l'UNESCO i intérès ali a nout maloya, bin, sé ke néna in afèr intérésan. Voilà, sé ke néna in afèr intérésan ke nou, nou la pa konpri. Ouais. É zordi, bin, avèk sa, i pé fé, konpran, parske l'UNESCO, sé koi, li, sé in rézèrv, sé ke, voilà, li vèy lo patrimoine, ou konpran ? Voilà, voilà, ouais. Li soign lo patrimoine. É, bin, i vé dir, nou, sé in patrimoine ancestral. Voilà. É ou trouv ke lo fèt ke l'UNESCO la klas lo maloya dan lo patrimoine mondial immatériel, la, ou pans ke la aport kékshoz isi, ou sinon sa, lé jan la di ke sé sinpleman sa é pèrsone i bouz pi plis ke sa ? Non, la rien aporté, la rien aporté, parske koman dir in afèr, lo maloya la, li sé pa ninport koi, li. Lo maloya, lo mo maloya déza, maloya. An malgash, i vé dir maloy. É i vé dir aho, é sa vé dir mizèr, la mizèr. Konpran ? É fé sak ou vé, li sera la mizèr, koi. Sé lo sans de mizèr, i vé dir aho, mizèr, maloy. É pak lé bann vié malgash, zot té di maloy, maloy, maloy. Apré, la mèt lo non maloya. É lo mo parèy, lo mo kabaré parèy. Sété pa kabaré, sété kabali. Kabali, sé lo mo popilèr. Sé Parlé popilèrman, sé dir parlé a ot voi, diskour, si ou vé bien. É sé la, la mèt lo mo kabaré. É dan lo mo maloya, dan lo koté maloya, néna in mélanz, bin, ou néna in mélanz dé zésklav, dé zangazé, é an mèm tan, bin, dé kolon. É nou vé, nou vé pa alé konmsa. Parske mi pans lé zangazé, zot la bien fé lé shoz, parske sé pou sa, bann gramoun la touzour di amoin, roulèr la, sé in rèspé. Kan i bat roulèr, i mèt pa lo pié dési, sa fé in port in rèspé, sa. Parske poukoi lo roulèr ? Lo roulèr, sé in souvnans, sé in manièr ke bann zangazé, bann zésklav, kan zot la ariv isi, zot la ariv par la mèr. Ouais. É larm la mèr té i roul. É zot la mi lo non roulèr parske si t'antann se bri-la. Voilà, zot té i roul, bin, lo roulèr, lo kayanm, parske parèy, kan larm la mèr i mont, lontan, na la, koméla, na la sab, mé lontan, néna plin ti gravié. Kan larm la mèr i désann, i fé bien shar, in. Ah ouais, sé sa, lo kayanm. Ouais. Bin, tousala lé fé par la mèr, tousala néna in istoir avèk, istoir, ouais. Néna in istoir avèk zot larivé La Rényon. Konpran ? É tout péi néna in istoir, in. É mi di aou, Lafrik néna son istoir o nivo zésklav, Moris néna son istoir par rapor zésklav, Madagaskar parèy, La Rényon parèy. Sé pou sa isi, nou néna in mélanz, la plipar di tan, nou koné pa ousa nou sort. Oui. Kisa i lé nout ADN, kisa i lé nout fami, kisa i lé tout, nou koné pa. Parske, bin, okin zansèt, okin paran la prézant aou sot papa, sot tonton, sot marèn, pèrsone. Ouais, ouais, ouais. Pèrsone. Bin, sé konmsa. Parske déza lé konpliké ousa, kèl bor ou sort, mé mi voi pa koman i sa èksplik aou, aou zanfan intèl, aou zanfan intèl, trè difisil, ou konpran ? Voilà, ouais, ouais. É dir ke ou fé parti dé sink fanm malgash, anfin, si ou fé parti, tan myé. Ouais. Mé ou pé pa dir. Lé pa sir. Voilà. Parske ou vien in pé di koté, bin, la, ou na lé zangazé,